Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut spille mer ee vu mengen absolute Liblingsspiller. Ëm wat geet et? Dir hutt hei déi éischt Rei, déi zweet Rei, déi drëtt Rei, déi véiert Rei, déi fënneft Rei, déi sechst Rei an déi siwent Rei. An dir musst 4 Faarwen, also 4 mol rout Däppecher niewenenaner kréien, horizontal, vertikal oder diagonal. De Computer huet schonn ugefaangen, dat ass déi blo Faarf, an elo ass et u mär an hien ass an der véierter Rei. Da setzen ech mech an déi fënneft Rei. Voilà, elo ass hien an der drëtter Rei. Da setzen ech mech elo An déi véiert Rei. Sou, elo muss ech hei oppassen. Ech muss dat an déi éischt Rei geheien oder fale loossen. Firwat? Well äh, soss huet hien der scho 4 nieftenaner. Sou, a lo muss ech hei oppassen. Da setzen ech mech an déi drëtt Rei. Sou. An elo setzen ech mech hei an déi fënneft Rei. Sou, a lo hunn ech scho gewonnen, well ech kann elo wéi nennt een dat, de Jeton fale loossen hei an déi zweet Rei oder awer an déi sechst Rei an dann hunn ech gewonnen an ech loossen de Jeton dann an déi zweet Rei falen an dann ass d'Spill scho fäerdeg. Voilà, ech hunn der 4 Stéck. Eent, zwee, dräi, véier. Et sinn e puer Leit, déi hu mech gefrot, wou fënnt een déi Spiller do? Majo, dat ass ganz einfach, wann der hei op d'Internetsäit mathsisfun.com gitt, do fannt der déi Spiller. Oder op menger Internetsäit hei exercice.lu, do hunn ech och eng Rubrik mat Videospiller. Voilà, da kënnt der trainéieren, d'Faarwen oder éischt, zweet, drëtt, véiert, fënneft, sechst, siwent Rei kann een dann och an der Klass spillen. Géintenaner zum Beispill, firwat net? Brauch een awer e groussen Ecran an eng Internetverbindung. Sou, an dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.